moyo wa simple kwambiri. Ndimadikira kuti ndzapeze zochuluka kwambiri pamene ndzambe kusangalala. Zikutengera nthawi. Mwina upanga tsoka suzasangalalaso, koma kutha umasangalala kusowetsa moyo mtochepa tomwe na toto. Osatiya kuti ayi ndzapeze ndalama zochuluka ndzamwe Monster. Ayi mofa yemwe it's okay. Angazovuta apa. Kuntima sisi. Moyo wa simple kwambiri. Very simple. You don't have to stress yourself. Life is too short. You have to celebrate and appreciate the little thing that you have. So simple like that.